Februarip qiteqqunnerani marlunngornermi unnulaalernerani arfininngulersoq Issittukasiusorlu arnat arlaqartut pisoqatigiissallutik kigutileriffiup silataanut takkussuupput. Pisoqatigiittartut Facebookimi ataatsimoorfeqarput qallunaatut taaguuteqartumik Gove Kræft, livet er en gave, kræftipeerit, inuuneq tunissutaavoq. Taannalu qulequtaralugu pisoqatigiittarneq Nuummi aallarnerneqaqqaarsimavoq. Nuummi ingerlappaa marlunngornikkut tamaasa pisuttarlutik arfinernut. Taava allaffiginikuuvaatigut Aanilu, atii uangalu, maani aallartitsisinnaaneripput, taanna pisuttarneq marlunngornikkut pisarpoq arfinernut. Kræftens Bekæmpelse ila ilisarnaataa taanna, qanoq naasortalik. Facebookimi profililioriarluta kammalaatigut qaaqqunikuuagut tamatta. Taava novembarimi aallartippugut. Pisoqataarusuttut kikkulluunniit taamaalillutik illoqarfiup aqquserngitigoorlutik 2020 ukiulernerani marlunngornikkut pisoqatigiittalerput. Illoqarfiup iluani pisuttarpugut ajaappialersorluta ilai pandelampilerluta ukiugami taartarami. Taava ruutit assigiinngitsut atortarparput illoqarfiup iluani mittarfimmut. Sapinngisamik kisianni immaqa 5, 6, 7, 10 kilometer tungaanut pisuttarparput sukkalaartumik. Siunnertarigaluarpaa soorlu palasqaqqaamut qummukarluta ammukarlutalu kisianni ukiukkut palasqaqqaaq nangiartarnermik. Sivingertaa ulorianaalaaramik. Kikkut tamarmik ilaasinnaapput, arnat, angutit, inuusuttut, utoqqasaat, kikkulluunniit pisukkusuttunut. Pisoqatigiittoqarnerani peqataasartut amerlassusaat nikerartarpoq, februarimilu malittarigatsigit tallimaapput. Tassunga ilaasalerpunga pissutigalugu timersorniarninni unittooraangama, unittuuillunga unittoortarama. Taava taanna marlunngornikkut arfinernut unnukkut aallarniutigalugu peqataasalerpunga tassunga. Uanga pingaartikkakku timi aalatinnissaa. Nuannarisorujussuuakku timersorneq. Taavalu aamma taanna kræftimut tunngasuunera aamma taanna. Taamatut qanoq qamuuna tapersersorlugu. Tassami tamatta atorusunngeqigatsigu. Taamaammat sapinngisara tamaat timersorniarsarisarpunga. Immaqa inuuneq tamangajaat timersortarnikuuvunga. Aamma timera aalatinnissaa nuannarisarpara. Soorlu sisorartarlunga imaluunniit qaqqamut pisuttuartarlunga imaluunniit aavaraagatta imaluunniit pisulluni. Siullermik uanga nammineq kisima pisuttarnikuuvunga ukununnga ilaasalinngikkaallarama. Taava ukiortaamiit peqatigisalerpakka, unamminarnerulaarnera iluaralugu aamma. Siuliani nammineq pisukkaangama nammineq aalajangiinnartarakku ila qanoq sukkatigissanerlunga, qanoq takitigisumik pisussanerlunga. Kisianni ukununnga ilaasalerama sukkanerullutillu immaqa ilaatigut takinerulaartumut pisoqataasarnera iluarivara unamminartinnerulaarlugulu. Ukiorpassuarni aallartittaraluarlunga unittoortuaannarama massakkut ataavarnerusumik ingerlaleriarama, nuannareqaara assut timikkut taavalu inuummarinnarlunilu pigami. Peqatigiiffiit marluk siullermik ukiut kingulliit peqataaffigisaraluarpakka taava peqquteqavillunga kinguaattoortaqattaarama. Taava Facebookimi ikinngutigigakkit uku pilersitsinikkut taassuminnga gruppimi. Taava marlunngornikkut arfinermik misilikkakku. Nuannersorujussuugami. Ataqatigiinneq taannartaa nuannersorujussuuvoq. Taavalu peqataasut ilaasa soorlu nerisarnini eqqartoriaramiuk. Taava aamma misilikkusunnarsilluni taanna misilikkusullugu soorlu. Oqaatsit tunioraatit nuannersut takkuttaramik. Nuannersorujussuuvoq. Pisoqatigiillutik aallaramik aqqusinersuakkoorlutik Kangimukaqqaarput. Oqaatigaallu ukiuunerani aqqut pisuffigisartagaat assigiinnerusartoq. Naapikkaangatta arfinernut isumasioqatigiittarpugut sorlikkuussanerluta imaluunniit taassuma aquttuusup aalajangertarpaa sukkuussanersugut aamma iluarami taamatut aqqareerlugu. Assigiinngissinnaasarput takinerulaarlutik ilai. Kisianni taannaannangajaasarpoq 6 kilometerimik immaqa 10 kilometerimut. Iluaqaaq. Ilaaqqaaqqaarama kingullermik Ruuti atugarput ingerlavarput taava kisianni nilliasut qaqqaanut qaqilluta. Taanna immaqa qungujunnarilaarnikuuara ukiuinnarsuaq qaqqasiorlunga maagaliorlunga. Kisianni ajunngilaq. Suuffami issiaannarnerminngaanniit peqqinnarneruvoq. Aamma inuummarinnarnerullunilu imminut iluarisimaarnarneruvoq. Ruuti taannangajak atortarparput. Kisianni aasariartulerpat imaassinnaavoq Ruuti allanngortoq. Aqqutit allat atortaleripput. Naapikkatta ilimagikannereerlugu tassuunaarsinnaasugut siuliini aamma atortareernikuugatsigu aqqut taanna. Taava kingullermik aamma oqarpugut taanna aqqut immaqa arlaleriangaaratsigu soorlu naatsuararsuanngorluni pigami. Taama misiginarlugu. Taava immaqa takinerulaartariaqaraluartoq. Tassa qaammariartornerani. Unnummi matumani pisoqatigiikkamik 20 missaani issippoq. Nillerpoq, suu, assut malunnarpoq, kisianni halsidisi atortarpara ingammik qummukajaakkut arpaleraangama. Qummukartittarpara. Puakkut malugisinnaagakku nillertoq. Taamaammat atorluartarpara qungasoqutera. Anernermut soorunami malunnarneruvoq. Qasilualaarneruvoq. Kisianni soorlu sungiunnartarami aamma silamiiginnalerluni issi qanoq nalimmassassanerlugu anernermut. Taamatut uanga misigisarpara. Kræfti-Peerit inuuneq tunissutaavoq. Qulequtaralugu pisoqatigiittarnerup siunertaraa peqqinnartumik inuuneqarnissaq. Kræftimimmi napparsimallutik peerussimasunik pisoqataasartut nalunngisaqarput qanigisaqarlutilluunniit. Nalunngisannik ikinngutinnik taamatut toqusoqartarnera pissutigalugu qamanertanniittorujussuusarpoq. Taava uanga neriukkaluarlunga atugarissanagu, taamaammat timera aalatikkusuttarpara assut. Aanerpallaarnavianngilarput immaqa. Soorlu immaqa amerlasuut nalunngikkaat kammalaatigut ikinngutigut napparsimallutik toqukkut qimaguttartut ila kræftimik aamma. Arlaliupput, tamakkua aamma eqqarsaatigalugit una qanoq oqassaagut, tassami uninngaannannginnermik ninngaanniit inuunerissarnermut imaluunniit qanoq oqaatigissanerpara taanna aallarniutigalugu. Tassa aamma taakku eqqarsaatigalugit soorunami tununniittarput ila. Meeqqakka angajulliit marluk, ataatagigalugu kræfterluni aamma toqunikuuvoq, timersortorujussuusaraluarpoq kisianni soorunami aamma kræfti aamma sukkulluunniit takkussinnaammata, timersortaraluarluni kisianni nalunngilarput ila timerput aalatikkutsigu peqqinnarnerusartoq aamma timimut. Soorunami eqqarsariarnarpoq aamma kammalaatit nalunngisat taamatut atugaqarsimasut pillugit eqqarsarsinnaallutik. Pisoqatigiittartut malittaralugit maluginiarnarpoq arrissunnagu ingerlaarujoortartut soorlumi inortuilersut, sunaaffami nalinginnaasumik pisunnermiit sukkanerusumik pisoqatigiittartut. Peqataaqqaarama. Aja, nukillaangajappunga. Isumaqarlunga tassa eqqissilluni pisullutik aallarniartut, sunaaffa aakkua tuaviinnaq, tuaviinnaq. Asuluunniimmi ulloq taanna mittarfiliartussaagamik. Angummanniaannaq, angummanniaannaq. Ajaappiakkalu qasunaqalutik. Taava taamanili ajaappissakka nassaqqinngilakkit. Ajaappiarsorluni pisulluni aamma qanoq immaqa eqqaani pisuttut imaluunniit siornani tunuaniluunniit ulorianarsisooramik ajaappissakka takinermik. Kisiannimi apuuttugassaavugut. Uanga arriitsumik pisunneq nalugakku. Taanna sungiusimaannarunarpara tuaviinnaq pisullunga. Soorunami unammisaqarluni allaavoq. Ingerlaqateqarniarsaraluni unammillernarpoq. Aamma uanga qamanertani immaqa pigereerakku nakkaannarusunnginneq. Taanna aamma ingerlaqatigerusuinnaavittarpara qimataarusunnanga. Angummanniarnarpoq oqilanermi uku. Suu kisianni iluaqaara peqataasalernera. Kisianni aamma sukkasuumik perusunngikkaanni nammineq tempo atorlugu ingerlanneqarsinnaavoq. Sungiussikannereersimagaanni sungiusakujuttarluni soorlu oqareersoq Saara tempo nammineq pigineqarsinnaagami. Ilaaqqaarami soorunami nalorsalaarlungalu taava siulliit uku malinnaaniarfiginarput unamminalaarluni. Aallaqqaataani naanissaanut taava tassa taamatuinnaat ingerlasarpit aamma? Suu. Kom. Qamani piigunarakku sukataarnissara pingaartillugu. Nakkaannarusunnginneq taanna pigivara. Pisoreertarsimanngikkaluaruma siullerpaamik ilaagama immaqa angummassimasinnaanavianngikkaluarpunga oqilangaarmata. Soorlu aallaqqaammut taamani peqataaqqaarama uanga Naalakkatta aappaata utaqqisaramisigut. Qujanartumik tassami. Utaqqilluni uneqattaarluni tassa pisaramisigut qujanarnitaavoq. Naalakkatta aappaa qanoq? Aap, tassa, Aani. Ati Aanip, Aani Lyberth Olsenip utaqqisaramisigut ukua nukittoorsuit apuutereerlutik tassa taakku ingerlarsortaramik apuunnissaminnut. Illoqarfiup avannaatungaatigooreeramik ikaartarfiup ungasinngisaaniittut majuartarfissuit Nuunnguup tungaanukartut majuarfigeqqaariarlugit ammukarput aqqusinermut uteqqillutik, sunaaffa majuartarfiit taakku eqqaqqutiinnarnagit majuarfigeqqaartaraat. Iluarami kisianni aamma taanna. Unamminalaaraluarluni kisianni iluarluni. Taakkua sungiusimalaarakkit qummut arpanneri siornatigut pisuttarnini aamma ingerlaffigisarakkit. Aamma kissannaramik ila massakkut nillertut Issittumik pisuttarpugut taava taakku qummut arpalaarlugit kissannarami assut iluartarput. Uanga pingaartittarpara soorlu pulsera qullartinnissaa, sanigorsaasoralugasillu. Tassami aamma siunertarigamiuk aamma taanna ila. Sanigorsaatitut atorlugu. Umiarsualiveqarfik aqqusaareeramikku illoqarfiup tungaanut qummukajaakkuuleramik arpattoqarpoq. Aallarteqqaaratta pisunnerusarput ilaa. Aatsaat una piffissaq kingulleq qummukajaakkut arpattaleripput. Aamma pikkunalaartarami nuannertarlunilu. Unamminalaarami aamma. Tassami narlukkut pisuinnarnikuulluni qummukajaakkut arpalaarluni iluartorujussuuvoq aamma qummut aallaraagama naassavara, naassavara. Kisianni naaliivillugu nukillaavillugu nukillaartarput niukka sajuttuinnanngorlutik. Sukkalaartumik ilaatigullu arpalaartarlutik ingerlasarmata aperaakka oqaloriornissamut periarfissaqartarnersut. Oqaluttaqaagut suu. Illartarlutalu, oqaluttarlutalu ilaaginnarpoq taanna aamma. Eqqarsaatikujuppassuit ingerlarujoortarput pisorujoornermi. Immaqa ullormulluunniit pisimasut eqqarsaatigerujoorlugit aamma inissinnartorujussuupput. Pisorujoorluni eqqissiivilluni. En time, halvanden timeiugami nerinerup nalaaniikkaluarpoq. Misigissutsit nuannersut, illarnerit, kiagunnerit, kaannerit ilaatigut atortarpagut. Taava ilaanni kaakujussimagaangatta igaarsunni sumi tamaani naamaleqaratsigit. Ataatsimi oqariartorpugut. Immaqa tappika qaaliataarlugit suffamut innarlugit kukkajaaserlutik. Uagut pisuttugut. Soorlu taamatut nuannersunngortitsisarpugut. Kisimiinneq ajoratta aamma ingerlaqateqaannaavikkatta immitsinnullu tarrinneq ajorluta. Taannartaa toqqissisimanarpoq. Ingammik ukiuunerani massakkut taartumi. Pisoreerlutik angerlarsimaffimminnut apuussimalereeraangamik soorunami nerisarput. Angerlamut apuukkaanni nerilaariarluni imerluariarlunilu qanoq, imminut iluarisimaarneq taanna qasugaluarluniluunniit imminut iluarisimaarneq takkuttuaannarpoq, timimiittuaannarpoq. Aa, iluaaq, soorlu angusaqarsimalluni. Iluarisimaarneq imminut assorujussuaq atortarpara taamatut naammassereeraangakku soorlu toqqissiallallunga timera ilungersortissimariarlugu una sinnera eqqissiivillunga atorujoortarpara imminut iluarisimaarluni assut. Tassa uanga aamma angerlaruma imerlualaariarlunga soorunami aqajaru isumagisarpara aamma, isumageqqaartarpara. Nerinngikkuma aseroqinagama-nagu. Suu, taava unnukkut tassa eqqissisimaarujoorlunga iluarusullunga aqagu ullaakkussamut qilanaarlunga. Tassa aamma nukissanittarnermik taamatut timi aalatillugu pereersimagaanni. Angutaatiga sulinngikkaangami isertarpunga igaa qalareersut. Taamaallaat ingikkuma. Nerilaariarlunga, imilaariarlunga, uffariarlunga, suu, sofami innartarpunga. Fjernsynerujoorlunga. Taavalu ima sinilluarnartarluni aamma. Taamatut soorlu massakkut Issittumi pisuttarpugut. Sinilluarnartartorujussuuvoq pisulluataareerluni angerlamut apuukkaanni. Innarfissamik innarluni, aa, dejligt. Sinilluarnaraajuk pisussimagaangavit? Soorlu marlunngormat pisukkatta naamik, timera malugisinnaagakku pikaniittoq, eqqissiineq ajulerluni. Taamaammat sinnarlulaarpunga. Issinnera aamma pequtaaqataasimassava? Assut naluara, imaassinnaavoq, asukiaq. Immaqa silaannarit. Malunnartarami ila timi atornerusimagaanni taava sofamut pigaanni soorlu suli perusuttut atassami. Suu, suu, taama. Immaqaana naammagineq ajoraa taanna pisunneq. Iluarsuartarakku uanga. Aamma ullaakkut arfineq-marlunut timersortarfimmiittarama sapaatip akunnerani pingasoriarlunga timmigissartarfimmi. Timmigissanngikkaluarlunga kisianni aalarujoorlunga aamma. Pisoqatigiittartut taamaallutik sunaaffa aanaakkorasaaginnaallutik pisoqatigiissimapput. Nalaatsornerinnermiguna taanna paaseriataartoratsigu ingerlaalerluta sunaaffa aanaannangajaalluta aallaqqaammut ila pisoqatigiilluta. Immaqa tamatta aanaajulluta. Taamani ulloq iluatseriataaratsigu. Suu, aanaarasaarpassuit. Quiasaarutigilaarparput annikitsumik aanaakkulliaas sukassimapput, aanaakkulliaas allavataarpoq soorlu sukuinnaq assigiinngitsunik oqaasertalersukujuppap aanaakkulliaas sukassimapput sukuinnaq. Timersuutit arlaannik timersunngikkaluarluni timili aalaterujoorlugu inuunerup peqqinnartumik ingerlanneqarsinnaanera pisoqatigiittartut atorluarpaat malugisinnaanerarpaallu soorlu nappaatinut anniaatinullu takkuttartunut pinaveersaartitsinermut iluaqutigilluartaritsik. Iluaqaaq aamma timimut soorlu ullormut ulapipiloorluni suliffeqaraanni taava ulapissimagaanni timikkut eqqarsartaatsikkullu qasukkarnarami. Taamatut uanga misigiuaannarakku. Taamaammat taakku timi aalatinnissaanut pingaartitsiuaannarpunga. Suugaluarpataluunniit. Taamatut nammineq kisima pisoqqaartalerama timikkut iluaagisaqarlunga nakorsiartaraluarlunga ajornerunngimmata susinnaanngikkaat. Taava aalajangernikuuvunga pisuttalerniarlunga. Aamma iluaqutigaara. Taakku timinni iluaagusuutikka nakorsiuttaraluarnikuusakka massakkut ippiginngilakka. Taavalu qangarsuarli nuappunga, napparsimavunga aamma qangali. Taamatut pisuttarninni iluaqutissartai takusinnaanngornikuuakka. En, to, tre. Anniaateerarpassuit soorlu seeqqulunnerit imaluunniit siffissamik anniarnerit tamakku qaangiukkiartorput. Aamma qitiuttaleraluarama uanga aamma tamakkununnga allaat tassa qaangiuppoq anniarissaarpara. Suliffinni immaqa issiasarnera imminut maluginngitsoorlunga imaat sukattooqqasorujussuusarnikuugama tamakkununnga allaat tassa qaangiukkiartorpasipput, anniaatit katakkiartorput. Aamma uniffiginagu soorlu seeqqululeraanni timip naalaarneratigut soorlu ingerlaannarnissaq kissaatiginaqaaq. Soorlu kioqqortusiartortilluni aamma arlaatigut annersimagaanni anniaat soorlu tusaaginnalernagu sorsullugu qanoq imminut qaangilaartarluni taava nukinitsikkaanni soorunami sunaluunniit annerisa soorlu anniaat tammartarami. Taanna maluginikuuara. Ukutulli aamma uanga seeqqulunnerit soorlu arlaat annernerit misiginikuuakka. Kisianni ingerlaannarluni iluaqutaaneruvoq. Taamaammat uninngaannarnermi soorlu iluagisaqaraanni annerisaqaleraanni uniinnarani taava ingerlaannarluni pitsaanerutippara uanga. Iisartakka uanga atorusunngitsoorujussuugakkit. Kisianni soorunami ilaanni soorlu niaqorlunnermut qanoq oqassaanga, nipaallisaatit taakku atorsinnaasariaqartarpakka niaqorlullunga, sukattooqqasimagaangama niaqorlullunga tassa taakkununnga allami naamik. Pingaartikkaluarparput inuit amerlasuut takkunnissaannut pisulluni peqqinnarami, makku sofami innangaannartut pisutsinniarlugit. Ai, luaq. Naak allassimanngilagut. 1 time 16 minutter. 17 minutter ingerlasimavoq. Qasna. 1 kilometer allaqqavaa. 6,5. Anniaateqarluni qaangeriartorneri aamma taakku tassa akitut oqassaanga anniaraluarluni ingerlaannarluni tassa tammartarput tamakku anniaatit. Ulloqeqqanut. Ulloqeqqanut ajornila. Pisunnikkut imaluunniit arlaatigut timi aalatinneratigut iluaqaaq aamma.